بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Atmaten, tisetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen. Sagi, بإذن الله تعالى, ad nexdem dders-nneɣ n wass-agi, am yal ass n larebɛa, ccix-nneɣ Saɛid Ɛezzun, ad s-nini merḥba yes-k a ccix, merḥba yes-k ar taddart-ik, ar wegraw-ik, ar wayetma-k, ncallah d awal ara yaɣen. Qbel ad fkeɣ awal a ccix, bac kan yetma, ad d-smektiɣ ɣef yiwet tenqiḍt. Tella l'association culturelle Tirsatin. L'association culturelle organizin-d asexten igerdan imecṭuḥen i 27 n Remḍan. Xedmen tiɣri, ɛeddan-d ar ɣur-neɣ, nnan-d belli win yebɣan ad yenskri mmi-s i wakken ad yeṭṭehher, ilaq ad yekontakti tajmaɛt-agi neɣ l'association culturelle-agi le plus vite possible, uqbel le 6 avril. Uqbel le 6 avril, u ncallah di 27 normalement ara xedmen l'opération-agi. U ncallah الحاضر يعلم الغائب, win yeslan ad tt-imel i wayeḍ, bac yetma ur nḥebbes ara après Ccix Saɛid direct ad nẓer. بارك الله فيك. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا الصيام والقيام. أولا، ad ijazi Ṛebbi limam akked lǧemɛiyya ddiniya n lmasjid-agi i yefkan lfurṣa. Ncallah ad nɛeddi rebɛa ddurus-agi i ɣ-d-iṣaḥen d ifessasen fell-awen. Ncallah, nekk d amezwaru ad d-ismektin iman-iw, après ad d-yesmekti akk akken nella deg ubrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ṣafi rebɛa ddurus. Ad syiɣ ad cerḥeɣ lḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, teqriben aṭas deg-neɣ i t-yessnen, bac ad nṣel rebɛa lmasail sɛant azal deg ubrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ma yella nefhem-itent akken ilaq s iqerrayen-nneɣ, nḥuss yis-sent seg wulawen-nneɣ, ncallah ad igerrez, ad tgerrez tikli-nneɣ gar-aneɣ d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Rebɛa n ddurus-agi, ad iṣeḥḥu ddin n linsan ma yella yessen Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yessen iman-is. Wagi d lmenṭalaq, tagi d lqaɛida. D wagi f ara nsers rebɛa ddurus-agi. Ddin d tamusni n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d akk d tmusni n linsan ad yissin iman-is. Lmuqaddima n dders, ad d-ḥkuɣ lqiṣṣa. Teqriben lqiṣṣa-agi tettuɣal-d kul zzman, tḍerru i lmujtamaɛat. D lqiṣṣa n yiwen yesɛa-d sin warraw-is, yiwen yeɣra, yesɛa les diplômes, yessen ad yelḥu i zzman-is, yettẓalla, walakin ur yettnadi ara aṭas ɣef ddin-is. Winna nniḍen d afellaḥ, d axeddam kan akkagi d lbasiṭ, yesɛa nniya, yesɛa leqniɛa, yesteqsay ɣef ddin-is. Iṛebba-ten-id baba-tsen teqriben nefs ṭṭerbiya, walakin yiwen yejbed akka, wayeḍ yejbed lǧiha-nni nniḍen. Asmi yemmut, yewweḍ leɛfu Ṛebbi baba-tsen, win akken i yeɣran, yessen zzman amek i s-leḥḥun, ikellex gma-s-nni, yewwi kullec. Teqriben ayen i d-yeǧǧa akk baba-s yesɛa azal, yewwi-t. Après, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iselḥa lumuṛ-ines, xaṭer ttedbir n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala akked lmaci'a-ines tleḥḥu ɣef lɛebd yesɛan nniya, ɣef lɛebd iḥercen. Ṣafi, winna i iɛidden yezmer i kullec, yessen kullec, yeffeɣ yiwen ubrid s tkeṛṛust, yetteddu, iḍebber-d une affaire, yetteddu ad tt-yexdem, yexdem l'accident deg ubrid. Ṣafi, ṣṣeḥḥa d accident-nni yexdem. Ṣafi, takeṛṛust-nni teqriben tečča tiyita n lɛali. Netta ufan-t-id qrib n iselqaf. Yettwatuci mliḥ. Yewwi-as-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, anda akka yexdem l'accident, yiwen yessen-it zik, d ameddakel-is mubacaratan, netta i t-id-yufan. Safi yewwi-t ar sbiṭar, wwin-t direct ar lkuma. Yeqqim mudda zamaniya ur d-yuki ara. Asmi d-yuki, yufa-d tameṭṭut-is akked warraw-is, yufa-d ameddakel-nni-ines. Dɣa yenna-as: "A weddi, ɛni acu i yi-yuɣen?" Yenna-as: "A weddi, waḥed 15 n yum ayagi dagi teṭṭseḍ ur d-tukiḍ ara. Acu k-yuɣen?" Yenna-as: "Txedmeḍ l'accident deg umkan n flan, safi, lḥemdulillah, yefka-d Ṛebbi ttawil, ufiɣ-k-id, wwiɣ-k-id ar sbiṭar i lweqt-nni ilaqen, ṭṭebbat après bedden ar ɣur-k. Yerra-yak-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yerra-yak-id ṛṛuḥ, ur temmuteḍ ara. Walakin lukan d leḥsabat n lɛibad, ass-nni i d-tkecmeḍ ɣer sbiṭar, tufariq lḥayat, xaṭer l'accident i txedmeḍ yuɛer mliḥ, mliḥ." Safi, nnan-as ṭṭebbat: "Ameɛna ur tetteffɣeḍ ara, ad teqqimeḍ." Safi, ɛussen-t. Nnan-as: "Ma yella tbujiḍ ciṭuḥ, tezmer ad tenser ddunit-ik, ad truḥeḍ." Safi, tikwal ad d-yaki, tikwal ad yuɣal, tikwal ad d-yaki, iḥuss yiwen ubrid iman-is, yuki-d, isawel-as i tmeṭṭut-is, yenna-as: "Ad d-tawiḍ lpost, yella wacu ara m-iniɣ ad t-txedmeḍ." Yenna-as: "D acu a weddi?" Yenna-as: "A weddi, mmektaɣ-d," yenna-as, "beṭṭu-nni i bḍiɣ nekk d gma, kellxeɣ gma, ukreɣ-t." "Acu ihi?" Yenna-as: "Awi-d lpost, yella wacu ara k-beddleɣ." Safi, i la cassette-nni i s-d-tewwi tmeṭṭut-is, iseǧǧel ayen yewwi akk, yekkes-as i gma-s d lḥeqq n gma-s. Yenna-as: "Ma yella wacu i yi-yuɣen, ad s-tefkeḍ wagi d lḥeqq n wayeḍ n gma, ur t-ttuci ara, ur t-ttawi ni warraw-iw ni kemmini." Safi, yenna-as: "Takasiṭ-agi anef-as, ma yella wacu i yi-yuɣen, attan ar ɣur-m, d lamana gar-am d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala." Safi, ameddakel-nni-ines inuda-as-id teqriben anda i llan akk les spécialistes, yewwi-ten-id, safi uɣalen almi t-id-récupéren. Safi rran-t-id, yeslek, ulac acu t-yuɣen, yekker-d, tuɣal-it-id ṣṣeḥḥa. Ad nwali kan ddunit acu txeddem. Imi d-yekker, nnan-as ṭṭebbat: "A weddi, dayen tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer uxxam-ik, ulac acu k-yuɣen, lḥemdulillah." D acu d lḥaǧa tamezwarut i d-yemmekta? Yemmekta-d takasiṭ-nni i s-yefka i tmeṭṭut-is. Yenna-as i tmeṭṭut-is: "Awi-d takasiṭ-nni." Tenna-as: "I wacu-tt?" Yenna-as: "Yaxi tweṣṣaḍ-iyi ad refdeɣ lewṣaya-inek." Yenna-as: "Aha." Yenna-as: "Awi-tt-id." Acu ara s-txedmeḍ? Yerẓa-tt. Tenna-as: "Xzu cciṭan-a. Amek tura tendemmeḍ neɣ amek?" Awa, yenna-as: "Qaḥ ula d kemmini. Ad s-fkeɣ lḥeqq i wezgen. D nekk i iḥercen, d nekk i d-yewwin kullec, ad s-tt-id-yettawi ara netta." Iruḥ s axxam, acḥal yerna n wussan urgaz-agi? Yerna 15 n yum yemmut. Linsan i ṭṭabiɛa-ines, ticki ara iwali iman-is yeǧhed, yettiɛid lǧehd-nni-ines ad yeqqim yid-s alamma d dqiqa taneggarut, ur t-yettfaraq ara, yettettu Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ticki linsan iwali iman-is yeḍɛef, ur yezmir ara, dqiqa ar tayeḍ yezmer ad yemmet, yettagad, yettḥezzib, yettwexxir, yesṭerǧiɛ. الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. الحديث رواه الإمام أحمد في مسنده، ورواه الإمام الترمذي، وقالوا عنه العلماء حديث حسن صحيح. Nnuqṭa tamezwarut. Ddin, tlata lɛilaqat. Yesɛa linsan lɛilaqa gar-as d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Après yesɛa linsan tagi, أرض جو, d akessar d asawen. Après yesɛa linsan علاقة مع نفسه, lɛilaqa gar-as netta d yiman-is, da, dinna ar ɣur-k, dinna ar ɣur-k. Tamezwarut di lqaɛa ar igenni, tis snat-nni dinna ar ɣur-k, tis tlata علاقتك مع الناس. Acuɣef علاقتك مع الناس؟ Axaṭer ur tezmireḍ ad tɛiceḍ weḥd-k, أيها الإنسان. Lɛilaqa gar-ak d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala tettwabna ɣef tlata leḥwayeǧ, tlata. Ṣafi ad truḥ akked thulatiyat, la trilogie. Ad tissineḍ, ad tɛebdeḍ, après ad taɣeḍ awal. Ad tissineḍ, après ad tɛebdeḍ, après ad taɣeḍ awal. Après ttefṣil i nniqaṭ-agi n ddurus-agi, tlata n ddurus-agi d-iteddun. Ma yella linsan yeɛbed Ṛebbi subḥanahu wa taɛala uqbel ad t-yissin, lɛibada-nni-ines cwiya kan. Lmunṭalaq n lɛibada, linsan ticki ara tafeḍ ittecceḍ, رغم أنه يصلي, am urgaz-agi, ssabab-ines ur yessin ara Ṛebbi subḥanahu wa taɛala akken ilaq lḥal. Après, ma yella tessneḍ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d netta i d lxaliq, d netta i d ṛṛazeq, après ur teɛbideḍ ara, ur tessineḍ ara. Ma yella tessneḍ-t, après tɛebdeḍ-t, après ayen yeffɣen fell-ak txedmeḍ-t, ayen ur yeffiɣen ara fell-ak ur txeddmeḍ ara, ما أطعته. Lɛilaqa gar-ak d yiman-ik, lmunṭalaq-ines, ad tissineḍ iman-ik, mačči ad tissineḍ qqaren-ak Ṭaher, neɣ Ḥmed, neɣ Lḥusin. Non, non. Ad tissineḍ iman-ik d acu telliḍ, après d acu tettuɣaleḍ, après ar wanda tettedduḍ. Ad tissineḍ tazmert-ik d akked nniqaṭ n ḍḍuɛf-inek. Acu umi tzemreḍ, wacu umi ur tezmireḍ ara. Ṣafi, ad tissineḍ lqudurat-inek akked lɛuyub-inek. Ad tissineḍ nniqaṭ n lquwwa d akked nniqaṭ n ḍḍuɛf-inek. Lɛilaqa gar-ak, tis tlata-nni gar-ak d lɣaci. Acuɣef gar-ak d lɣaci? Xaṭer ur tezmireḍ ad tɛiceḍ weḥd-k. من المستحيل لأي إنسان ad iɛic weḥd-s. Lḥikma Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iqtaḍa-tt ad ɣ-d-yexleq d ccuɛub u lqabail iwumi لكي نتعارف ونتعاون. Xaṭer الإنسان بمفرده ضعيف قوي بغيره. Argaz weḥd-s ur yezmir ad yexdem axxam. Tlaq-as tmeṭṭut. Afellaḥ weḥd-s ur yezmir ad iɛic. Ma yuḍen ilaq-as ṭṭbib. Afellaḥ-agi ar ṭṭbib normal, nettwali-t akk normal. Après ṭṭbib-nni, ma yettiɛid iman-is d netta kan i yeɣran, ur tt-yettsellik ara, axaṭer ilaq ad yečč. Lmakla-nni-ines anda ad tt-id-yaɣ? Ad tt-id-yaɣ ɣer ubulunji, yif-it ṭṭbib-nni. Walakin aɣrum-nni-ines yettwalseq ɣer ubulunji. Ad d-taɣeḍ lxeḍra-nni i kra ufellaḥ, obligé ad testeɛrfeḍ s ufellaḥ, xaṭer lxeḍra-nni ara teččeḍ d afellaḥ. Ticki d-tidiḍ ad tebnuḍ axxam, ad truḥeḍ ɣer umaṣu txaf tifeḍt. Ticki i k-yeqres utyu n waman, ad truḥeḍ ad d-tiniḍ aplombi, balak tikwal ad tḥelleḍ bac ad d-iruḥ ad k-iqeɛɛed. أمور بسيطة، walakin lmunṭalaq n lxelq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, lḥikma-ines iqtaḍa-tt akkagi. Bac ad tissineḍ, après bac ad tiḥwiǧeḍ, ad k-iḥwiǧen. Wagi d lmunṭalaq. Tagi d nnuqṭa tamezwarut, nniɣ-d lqaɛida. Tis snat, ddin. Abrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala f acu yettwabna? Yettwabna f lɛilm. Mačči ufiɣ-d ad xedmeɣ. Non, non. Ilaq uqbel ad txedmeḍ ad tissineḍ acu ara txedmeḍ. Ddunit-nneɣ akk, teqriben akk n lumuṛ n ddunya-nneɣ, imi teṭṭerḍiq tikwal deg yidrimen, nettnadi akk tamusni. Lɛebd ur d-isdisidi ara kan weḥd-s ad iruḥ ad yebnu, neɣ ad iruḥ ad yezreɛ, neɣ ad iruḥ ad yekrez. Akk alamma yesteqsa ara iruḥ ad yexdem. Acuɣef? Axaṭer ma yella ur yesteqsa ara, iruḥ yinvesti idrimen après ad yexṣer, ur iqebbel ara. Lmunṭalaq n ddin d lɛilm. Après lɛilm-agi, ilaq d lɛilm yettwabnan ɣef lḥaqiqa, mačči ɣef ḍḍenn, mačči d tiɛiddin i tettiɛiddeḍ. Ilaq ad tessuriḍ belli d win i d ddin. Lmunṭalq-ines, swa ad teɣreḍ, neɣ snat leḥwayeǧ, ad testeqsiḍ wa ad tesleḍ. Imma d lḥaraka mubacaratan, keččini iruḥen ar ɣur-k ad d-tawiḍ lmaṣder mubacaratan, tesɛiḍ lahliya ara k-isemḥen ad teɣreḍ, neɣ ad tesxedmeḍ snat n lǧawariḥ i k-d-yefka Rebbi subḥanahu wa taɛala, lḥemdulillah, yefka-yak-tent-id, ad tesxedmeḍ llisan-inek min ajl ssu'al, après ad tesxedmeḍ sin imeẓẓuɣen-inek min ajl ssamaɛ, après ttaṭbiq. Wagi d lmunṭalq n ddin. Lsas-ines d lmaɛrifa, d lɛilm, après ad t-id-tawiḍ imma ɛan ṭariq lqira'a mubacaratan, ɛan ṭariq ssu'al. Yenna-d Rebbi subḥanahu wa taɛala i surat Nneḥl: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Akk lɛibad akken llan, ttlalen-d akk, snat, sin lumuṛ, ttlalen-d akk ur zmiren ara, ur ssinen ara. Après tazmert-nni, amek i tt-id-ittawi linsan? Madam mecṭuḥeḍ, llan imawlan-ik, d nutni ara k-iɛiwnen bac ad tizmireḍ. Ma yella ur tessineḍ ara acu ara txedmeḍ, d igerdan d imecṭuḥen ar wacu ttawin, ttawin-d ar imawlan-nsen. Ad isel ugrud-nni amek i qqaren ɛxir, après ad t-id-yesprononcir akken ilaq lḥal. Ixeddem imeẓẓuɣen-is, yessexdam imeẓẓuɣen-is. Avec le temps ad yuɣal ad yissin. Ad ferḥen imawlan-is, yessen. Ikumaṣi yettissin, ifehhem lehdur, yettɛawad-iten-id. Ṣafi, lmunṭalq-inek, ayuha linsan, teskareḍ-d ɣayr qadir u jahil. Après yenna-d Rebbi subḥanahu wa taɛala: وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Après ixleq-awen-id Rebbi subḥanahu wa taɛala ssamɛ. Acuɣer d ssamɛ i d-yezwar Rebbi subḥanahu wa taɛala? Xaṭer linsan lmunṭalq, lbidaya n lɛilm-ines s imeẓẓuɣen. Mačči s usteqsi. Isel, après iḥeṭṭu. Ṣafi ssamɛu, après d lbaṣer, après yettwali linsan-nni, yettwali, yettwali, yettmeyyiz, ifehhem leḥwayeǧ. Après d lafida, lafida i Lqur'an tesɛa lmeɛna n lqelb, tesɛa lmeɛna n leɛqel. I sin. Après ixleq-ak-id ul ad tettḥussuḍ, ixleq-ak-id leɛqel bac ad tettmeyyizeḍ. Acu ɣef lwasail-agi, qawmi qqaren lɛulama lwasail n lɛilm. Ayen tesɛiḍ ayuha linsan, ad nkemmel deffir ladan. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ṣafi, nenna-d nnuqṭa tamezwarut, ddin ثلاث علاقات: علاقة الإنسان مع ربه، علاقة الإنسان مع ذاته، وعلاقة الإنسان مع غيره. مع الله, ad tissineḍ, axaṭer ad tɛebdeḍ, axaṭer ad tḍuɛeḍ. Tis snat, مع الذات, ad tissineḍ iman-ik, ad tissineḍ win umi tzemreḍ, win umi tezmireḍ ara, ad tissineḍ ayen i tǧehdeḍ, wayen ur tǧehdeḍ ara, ad tissineḍ lqudurat-inek d akked lɛuyub-inek, neɣ nnaqa'iṣ. D akk مع الآخر, xaṭer ixleq-ik-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ weḥd-k, ilaq ad tɛiceḍ kečč d wiyaḍ. Après, nnuqṭa tis snat, ddin, nniɣ-d lmunṭalaq-ines d lɛilm. Après, العلم يكتسبه الإنسان إما عن طريق القراءة، neɣ عن طريق السؤال، ثم السماع، ثم التطبيق. والعلماء nnan-d الإنسان ticki yettsetḥi. Leḥya ur yemɛin ara, d akk ticki yessimɣur iman-is, لن يتعلم أبدا. Ticki ur yesteqsay ara ɣef ddin-is, yettagad ad ttaḍsan fell-as lɣaci, d akk ticki ur yesteqsay ara, yettiɛid yessen kullec, neɣ ur yeḥwaǧ ara ad yissin. Après, laya-agi n surat Nneḥl, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yenna-d ixleq-aɣ-id وسائل العلم, السمع d البصر d akked الفؤاد. Akk tigi ticki tent-yessexdem الإنسان يصل إلى معرفة الله وشكره، لعلكم تشكرون. Après, lɛebd d lekdeb ad d-yini lḥemdulillah, ma yella ur yessin ara azal n lḥaǧa-nni yesɛa gar ifettusen-ines. Alamma tessneḍ lqima n wayen tesɛiḍ, ara d-tiniḍ lḥemdulillah, lmunṭalaq lḥemdulillah, teẓriḍ d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i k-id-yefkan ayen akken yellan gar ifassen-ik. Nnuqṭa tis tlata, أساس حركة الإنسان, acu yettaǧǧan الإنسان yettbuji, snat leḥwayeǧ. Imma d lyaqin neɣ d ḍḍenn. Soit c'est une certitude, tessuriḍ ayen daki tettedduḍ, d tinna i d lḥaqiqa, neɣ d tiɛiddi, تظن. Après, ulac akk acu iweɛren i ddunit am الإنسان عندما يعتقد أنه على صواب، عندما يعتقد أنه يطبق المنهج الرباني، netta ur t-ixeddem ara. Di surat Lkehf, وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. يحسبون, ttiɛidden xeddmen lewqama, ttiɛidden xeddmen lxir. Laya-agi lmunṭalaq i lbidaya, acu-t? الأخسرين أعمالا. هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Anwi ixesren lɛamal-nsen akk d win akka yettiɛidden يحسن. Ṣafi. Acuɣef أساس حركة الإنسان فكرة. Ayen yesɛa uqerruy-is i t-isbujiyen. Argaz-agi fi d-wwiɣ lqissa i lbidaya-agi, yiɛid d tiḥerci i yesɛeddayen, ikellex gma-s. Gma-s-nni, yaxi nekkni tura i zzman-agi i nettɛici imi teǧhed tḥerci-nni ur yesɛan ara lmeɛna, gma-s-nni yettwaklasi d aɛeggun, d nniya, d aẓayan, winna nniḍen isifig-itent, yessen-asent. Allah ibarek. Ṣafi yeḥrec. Tiḥerci-agi ar imɣaren-nni n zik akk iɛeddan, d wid i d-yeqqimen tura senyan tazurant ur tegzist ara. Zik ur teqqareḍ ara amɣar-ina yeḥrec. Le terme gar yimɣaren zik ur yegzist ara. I zzman-agi-nneɣ kan i d-iban flan-ina yeḥrec. Anda i terriḍ ad tt-isellek. Après, ya hel tara lmizan, ya hel tara yettsellik-itt s lmizan n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, neɣ s lmizan n tḥila. Ṣafi, lmunṭalaq lḥaraka, أيها الإنسان, ayen tesɛiḍ deg uqerruy-ik. Après, ayen tesɛiḍ deg uqerruy-ik, c'est pas évident iṣeḥḥa. Non, non. Mačči mi d-yeffeɣ deg uqerruy-ik, ṣafi d lfikr, d lɛeql. Non, non. Ad tecfum ɣef yiwet lfikra nnan-d lɛulama. Nnan-d yella lxilaf bayn lɛeql d akked ddaka. Ihu. Non, non, ulac la différence. Yiwen yessexdam aqerruy-is, wayeḍ yeḥrec. Aha, tella la différence. العقل من عرف كليات الحياة akked الآخرة. الذكي من عرف أصول حركة الدنيا دون الآخرة. Dagi yessen les détails. Yessen les détails. Lɛaqil yessen ar wanda ssufuɣen les détails. Anwa ay axir? Ah, l'intelligent ay axir. D lɛaqil ay axir. Xaṭer lɛaqil, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yiwen ubrid, pardon, kan sin wawalen. Yiwen ubrid ɛeddan-d ɣef yiwen ixuṣ. Dɣa yenṭeq-d yiwen rrif Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-as: "Winna d lmeǧnun." Acu s-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Yenna-as: "Lmeǧnun d win ur yessinen ara Ṛebbi subḥanahu wa taɛala." Ihu, ṣafi, nekkni ndebdeb akk lɣaci ur yessinen ara Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. I lmizan n ccṛeɛ d wa. C'est pas la peine ad iruḥ ar Wad Ɛisi. Non, non. Walakin i lmizan n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, عقلك ما استعملته. Acuɣef? لأنه لو استعملته لهداك إلى مولاك. Imi ur t-tessexdmeḍ ara, anwi i d-derwic? Yettwaɣ-iten dagi. Winna yettruḥu à la psychiatrie, ttakan-as-id ddwa. Walakin i lmizan n ccṛeɛ, win ur yessinen ara Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ألغى عقله بمحض إرادته. S lebɣi-ines i yekkes leɛqel-is, yerra-t rrif, ileḥḥu deffir n ccahawat-ines. صافي، حركتك أيها الإنسان إما يقين neɣ ḍenn. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di surat Lǧathiya: وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. As-tiniḍ i lɛebd, a weddi ad mmten akk lɣaci, mi ad d-kkren ad ḥasben. U yernu ulac ccek deg-s, axaṭer d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i s-id-yudren di Lqur'an. As-inin: "A weddi, acu n lehdur-agi i ɣ-d-theddrem? Yak akkagi, aṭas n lɣaci i iheddren akkagi." Ak-inin: "Ɛni ma yella win iruḥen yuɣal-d? Anwi wen-d-yennan akkagi yella wacu yella?" Nnan-as: "Nekkni nettiɛid kan, mi ur nsur ara." ظن ليس يقين، شك ليست حقيقة. صافي، أيها الإنسان، décide. حركتك, est-ce que lmunṭalaq-ines d lyaqin neɣ مجرد الظن? Attay التأصيل, lmuqaddima, après lqissa-nni i d-kumansiɣ i lbidaya, tagi d lmunṭalaq, ad nwali anwi yessnen Ṛebbi subḥanahu wa taɛala d win yessnen iman-is. من, qqaren-d lɛulama, fakkeɣ ssaɛa: من عرف ربه عرف نفسه, neɣ من عرف نفسه عرف ربه. Akk lmacakil i k-iḍurren, أيها الإنسان، سببه إما عدم معرفة الله معرفة حقيقية, neɣ عدم معرفة نفسك معرفة حقيقية. Aɣ-yawi Ṛebbi d ubrid, aɣ-yesken Ṛebbi leṣlaḥ-nneɣ. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Aytmaten, ad s-nini i Ccix-nneɣ Saɛid Ɛezzun, بارك الله فيك ɣef wawalen-agi, ncallah nesfayda akken ma nella. Fi ɛuǧala kan ad d-smektiɣ ɣef snat tenqiḍin, nniɣ-d di tazwara n dders l'association culturelle n Tirsatin n Usman Muḥend At Lḥaǧ, texdem-d mecruɛ xayri, tesṭaher-nni igerdan, ad qqaren le plus vite possible, qbel le 6 avril, ilaq ad nsekren arraw-nsen wid yebɣan, bien sûr. Tis snat, d-qqaren wid yetturganizen di lparki n ukessar, win i yesɛan takeṛṛust Sandero, Sandero 2018, reporta-agi n dagini, xas ad tt-yekkes i wakken ad rrin lɣaci ɣef lǧiha-agi ufella. Win yesɛan takeṛṛust Sandero, reporta-agi wis sin di ttalin dagi, ad tt-yekkes syin ma ulac uɣilif.